Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho murigereria bw'Ensoko TV na gukwandira ndonsi asore no gusaba kwanenga gwatware ritukorigia itukeriga ri juma ubutko bwegano bw'ikomya so mutinye kana mwaka bw'ikiri bubere berongebere na isano ne monche nkuru kwa Clinton Ndigi asiri bagari abakombwata cya kuru ase studio ya kabere uchikwani kibutko bware ngo sanga turi na ukumanyaria ne kiwe wetera samariogi nechibicha twakwariga ndru karansi ko bene kurbono oika omweri nyorobe go mwancho murigeria na bukubwatia mesega ya mayekuru Ensoko ensa eyamo wetera se mitandao ito yekerero Facebook na YouTube na Ensoko TV na boigo ase mitandao yane una Clinton Ndigi tutara nyora senchira yobo ikirano ayegane gatia tukwariga ndru tibutko bware Nate mtenga ki genjo teyo uchumi ya kongere nomuntu konyono enechi wibire choka kanesco aboroki wabe bunge ya kitutu cha North gosirwa nechi basa likorwa serikali county ya Kisii ngana rimwamu no morembe tutagete ase gusi ojo goja mambe mukubwa itu president na era gugoja tumwariga ni seito gaiga na tukwariga ni undi bwensi abagaka kurwa se county Nyamira basabira abagusi kone kyo morembe bosyo bwetario murai bwense acha kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya eti watu wanaibiwa Nairobi City mjana nabo igensemo yo kwamiriria serikali kogendria netaro ya bensemo yo kambani asaba muchiro burayo bobe bwa serikali ya Kenya kwanza. Karibu sana mwanchumo rigeria hasobot kobega bwane mesema yakuru Ensoko ensa eyamo tugochaka na robot rukubwatia magayege taseni kigagi Ensoko TV komorekera ogosira kwayo mugaka Joseph Kenyanya uyo sirito bugima bwaye maigayo gwakwa ne chinguru cy'umuriro bw'estima niko bono umuroberio oyo bwa matanga hanyara ko bakagoterana ase egeka maigaye amate yae eriye nyombenene neri enke usinyokwene kyo kuigwana ase bara nabo igabanya kenyoro ase basinyokwene kyo kuigwana ase nyagusira arachi kwene wegento kirira amatanga yo goterana ase egeka kuri nachi konyara ko bakagokoreka ekero chinsa cyanyara ko bachikwera muri kito Dominic Onderi nwarenga sayo robotiro ya senchero wikirana Umuyiga bw'amatanga bwo kumenya nyagusira mwaka Joseph Kenyanya Mosoti nigo turubana na gotenena emambia rero imeyenka yaye gotoka ase kinyoro Kenya matagaro sengera ebunge ya machoke chache county ya Kisii gekorekerere kinyoro kolinga chema na makondo na gosoka kurwa senke yiga nama mabono dogo biroko ene biro ayonsi nigakorekana amaiga yekinyorogo sinyakuiguana ne amate nyombene ya nyagusira Joseph uyo sirityo bugima bwaye maiga yo gwako ne chinguru cy'umuriro bw'estima asikiria abanyakinyoro bange kibure kyanyagusira kolimwa asomo chibwe nyomba ya yenene abanyakinyoro bakanire nabagaka bakanire kigusinkeriwe kigusini wakere ng'omongino uri gachiete na chieta agasoka sanga agatiga abana baye omongino kwanye bamenyete no mugaka uyo na erore gokoraki no mugaka arenge kubeko bono korubwa kiete ritukeri gari arero ry'icuma kurumambi aba murabu nigo bakana maraba mbari koruta mbari ko rumwana akeke kamago mbaka yekere baka bachikoro babakani abagaka bachiko bakwanira banga baswanyo mbabe siekerera bono wekera boniga ekenyoro ya saitiri namona abana bajenisi barosire nyombenke so mugaka bekire no mugaka kwani kubakireke kamago bwina bwaka twe mokera igoro twatebanga yaye egeko bakebe tugora tamata so mwaka konya koraki akorara tomweni guyo mwaka no muyo enge mwaka bwa bandu engo mwaka umuyana oyo tomoika tomweni ndode tigosumbuga igasa masikani yae uri na chieta akamutama ndono tokumubeka so yororo gai no mugaka nyagusira amenyete nyombenge nabwate pakoyo mungu monene ngiata ajira ni twige chigweka twanyora bagutuchanda twabwata twaruschema twaira kere gento
ekera bagambi baja na twagaya na mang'ana yuko lakini barabumba njiraniti omo murabwe nyombenke ne rutwa kirege kamago maiga yekenyoro kuringoria nigo baigwana kumwe nyagusira ase nyomba ya yenke abwase ekegoria geke giaka egekamago na gochaka kurima ekebure kenyagusira tumekataa kama sisi machuma matanga tatu mwabo tumesema kama itaeleweka mwili rudi Mochari gokwana na mate nyombe nene ya gusira nigo batweresa yaiga kubugatikana neke mira kia bagusi kaba mongino bwe nyombe naro na bana ba ebaro igabwene te kwani bwe nyombe ne lakini nde bono aba mate ka ikabebugate liri andali nene koranga ngaki mungino yorendo moke ka babere no mwako ya matuka matambi ngaki bona aranyare ko eniwa asata nyare goika ase ekera eniwa bona ba mata bagasukuma mangana ya eni we nyombe yenke kirende bona ngendo gyasumbuga korumambi paka kero monena aja gwanjira mangana ya korekane ngelie batagete mwana oyoro yone no mumuro monene aenda ake kamago lakini nenda ita korake aya asinya kidogo lakini omweli oe toja toigwanana twata batige meroberi yagendere na ria aja kogendera buna bona yagendere tai tugwanjira nari abeire kiagera abeire nigo chiamate chibere chia sabiru gotwara omorembe kirebono omuyiga bwa matanga yo komwe nitato mwabo uchaka kere chinsa chialire no nyabange baikana kuira na chinsa chia mambia abeire unfortunate gocha sitole lakini rende togosaba abali bonsi bibachira asengenje amatanga moto sabere na musabero mochioyo asengenje yake asengenje wetera asamba sabo ntonyora chinguru na bali barorokanire babwate okungusana na gaiga na iga yasaba irani asengoli erietakire koba yokomenyamo na sabantu asabano nigo omorembo nyarako bagokwira na gaiga asenkaye mu akanyagusa Joseph Kenyanya ekirabono matene kinyo Kenya kabage kwa mwanga nigo mu akanyarako bakweni gaiga asenyomba ya yenke ekirabono amatanga gochaka chinsa isano na ibere kuripoti lesenki na mbemo gien soko TV kuruga yasekinyo Kenya matagaro kigotoka gaiga semo ya sengera ewodi ya basot sengere bungi ya mochaga cha county ya Kisii retare Dominic Onderi Nyabuto Nemono murikito Dominic Onderi no roboti rwa senchira yoboikera no mwancho murigaria togosuka bosio hegatia bamenyi kurwa wodi ya Kitutu Central gotoka sense mo bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii tukoria rero niko bayesokire na kwimurunganira igoro yengana yobotendri bwe bunge ya Nyaribari Chache kwenekia gochakia obwagaji bwabisio mugambi bwe kenyoro kya bosongo ime yensemo ya jogo okwana ime ya jogo bakorogo no MCA we wodi ya Kitutu Central Duke Nyarango na boigo yokurie kergo kyo jumbe bunge ya Kitutu Chache South Daktari Andrew Mauvi niko bana ba musabiro mo jumbe Nyaribari Chache Mheshimiwa Zaire Janda kwenekia omorembe gatia Nyaribari na boiga bagetutu na boigo usikamangana yechimbebe na gusaba hogotere niko kuboga chibuya bisieyo bataratwara egikaro no mo DCC Okisi rituko ria Jumatano eki enya Murikito Caroline Mosa na murikiro roboti oru na bona gutumanyia senchira bwikira Tukoria rero nige gatia bamenyi kurwa wodi ya Kitutu Central eyo gotoka ime bunge ya Kitutu Chache South baba bagotwara okorobekana ya sechinsemo cha jogo na kiliba goteba buna nigo mujumbe bwe bunge ya Nyaribari Chache Zaire Janda anyalire ko baga guchakia umurobelyo bokobeka abisiyo mugambi ase chinsemecho abose batebire buna nige kenyore kyo kya bosongo getali ase bunge ya Kitutu Chache South Enda mpaka kwa the county commissioner tumeripoti hii maneno. Hii maneno haijaanza leo. Last time tulikuwa with this kind of issue. Janda alikuwa anataka kuchenga jogo kwa Kenya Power. Akakatazwa tukaendelea na hii kesi. Akakatazwa na administration ya kwamba asichenge pale. So hatuko hapa kwa sababu ya siasa, tuko hapa because of administration. Chief yetu tuko na yeye. Hapa ni Kitutu Central. Haitakikani watu ambayo ni ya Bosongo location wachenge hiyo ofisi. Ofisi inawezaje kuchengwa juu ya ofisi nyingine? Jumbe wa Kitutu cha chikire ni gwa komorobeli bwo gachibwa BCAU elibabe bako baganyago ika weekend ase barachiko babago twara chinkwano no mo DCC bwe county ya Kisii elibabe bako yugayana nabayigo koiwana gosa BCA netakire ko bage kwagachwa ase chinsemecho BCA bago ta administration ebona ta kwagachwa ketene ndiku mara moja kende gionsi kegenderera paka after Jumatano gekara bwana DC madam DCC gateba
togenda ororo Jumatano totegerere nerategerera magana tubwate so erabe prejudicial oserabe bobe paisa kogendera okoro bwagachi totaraikororo tukwana na DCC atoyo way forward eka nero in charge of administration as a sub county yaito so paka Jumatano ndipo nsi okoro bwagachi bwa administrative officers agotenna bakachinga kicho onye nabo nigo mwe msiwe die yodi ukinyaranga sabire ko baba gusika abarayi korwa sechi nsemo cyabo getutu nabo gogotika ko baretera kisegi cyo ko batanana na gokoreto gwetana asegati abanyari bali nabagetutu ekera na abere kuraga iga ituko tiro no ne limo na nyakonyora yari bali bagochaga iga nga location yabo ne bakoreta iga yabo bosongo ya rengo anene manyire asere lero libakuriye kota ibe chagochaga iga yabo songo batu abere ntubate location yetu ya jogo na chogo tubata barayi baito tubata mochumbo ito kitutu chaje south aiwa masikani tubata boundaries auto mochifo ito omo assistant chief baiwa masikani tuwe totogo saba amasikani batwetania na abanyari bali konyora tole twakwanania lero batoletere bitina tongego chayana batosike una ntwe abagetutu igo nige gati abamenya abo bamusabiro mugambi Zairi Janda anyare ko baga kubwatereria engane yuna kwenekya bunanko bwateriare amangana ye chimbebe nabego ko basaba banyare ko baba gutwara amasikani gochya sabarayi babo getutu nabego kwenekya bunengane yunko berege gusansorwa ase obwango anage ndokumete ndaito ko tebchanda igato omorembe onyara malima babolire nyari bachaje baje tubatoneti amalima igabo getutu gose tubaoneri ndaba siko tutumane n'abanyari bali nande igambo getutu central tole igo bana nyamalima baere ide baje tubatoneti amalima iganya bogetutu toko tebye abanyari bali ba keep off banje toko tusabe gieseri ndo abakonye tegieseri bagaichoreri nyari bali yabo omo abaga igatwanyorero location yaito omo chief narege gokoro Crisantos sioma ekartwa nyorire libagari okonyorero location digamba basa korente rio mana gocha saba gambi baito basa korente rio mana gocha saba ando baito twabaire giesiria matuka mange nande digaba to masikani una bagetutu Orwa jogo ime bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii Ediatariane Mausa Caroline Bemano marikito Caroline Mausa norobotiro senchira yubo ikeno mwancho murigaria tokuskabosi asorobotironde chinga kyomorebu ensi ya Kenya William Ruto harobirite gucha kone kietaro yae meyor kongorwa gusi eikegocha igoritukoria rero abaga kabekiombe kya Monyagetingi Heritage Council bakorogwa no mogaka nyamoko nigo bono barure nkwana yokumwarigania ime ya gusi bakwana chinga kiecho niga bagaka abo batebire buna ogocha komorebu ense nigo korache kone kya amagendro ao na gusaba gusi gochaso bonge eri gocha kweroberia konyora amagendro hase bono basabiro abo mubomo gusi na gusika kwaba no gusiko kwa barai abo bachorire bosi obwetaro yomorebu ense unagotumanyo murikito Pethuel Machin Ekero muraibu enso Moscow William Ruto aroberete gokore charo ya meyorongorwa gusi ochakire ikiegocha nigol sikurerera bagaka bekiombe kya Monyagetingi Heritage Council bakorawa no mogaka nyamoko bakorire ngwana yo kumwariga ni meyorongorwa gusi wakiereye orogongo rwa Monyagetingi minto Monyagetingi ntole no mogoko una bagaka bomogusi abanyamwando nga omorai worogongo wake enkongonta tokoroka omonuo yonde president na intubuna bagusi tokoroka nga enkongonta yaito omorai o Kenya president nguchare asorogongo rwagusi ukwana chinga kicho nigabaga kabo batebire buna ogoche kumuraibu ense nkwene kya magendro ao na kusababa gusigo chicha sobonge eri kweberia magendro. Tunaelewa rais akifika hapa kuna mambo mengi atatuambia. Ataongea mambo ya kahawa, ataongea mambo ya chai, ataongea hata mambo ya ndizi ambaye ni trade name ya Omugusi katika the whole nation and the world at large. So sisi tunasema we are peaceful and kwa kuwa tuko na amani
sisi Your Excellency kuja ukaribie nyumbani Kisii. Otherwise nyote wa Kenya wote tunawakaribisha mkuje Kisii, mujienjoy the right environment ya Gusii. Bono nyangire yere na mori igonare gusaba abamintu mwamo Gusii tocha sobonge tomwarigani Gusii yaito naitwe tomworokie ebi toganetie atokorere ine ng'ombe nonyerente oanse konyeita korumogongo korumaguru naende okuna masoro bere okame minto mwanya getinge tocha sobonge twarigani omogeni oito omorai oito president yaito nainto tomoe ebiomo Gusii aganetie akorerwe naende tomworokia obosio bwomogoko. Asibono basabira omubomo Gusii no gusiko kore bachorire bosyo gwetaro yomurai bwense ime erogongoriga. Minto mwanya getinge tigatoigwane na burai mburangu na nyambinchu otanyara kori na mote na bokuganyira chinto beranse naende ntori gocha kubwati gesingororo kunamba bang tokoletiki ntobwati okona kwogoteba iga asore na asetore no ba mubomo Gusii egento tokorwani bono iga omo Gusii acheamo une ombeyemo lisango liitori amatati mo Gusii ingerinde twetere na mami bana baito basinyora asibagosoka guchi igo ngabora imbura nguru konanga inani morayo na kerenga asabantu baye kibora ibogocha kyo morayo ndi bwensi abwate kerogo kiaye gesike naye esike nalyo gusikwa asomorembe asobwanchani asobomo twariganiri a president to come to our region ngerinde na ntomotebi ekitoganetie atwe asobomo asobwanchani ayuntu naroka togora naende togosaba buna bagaka beke Gusii. Kurpocheria Ensoko TV kromo chobosongo nchepethuel Machin. Mimono Pethuel Machini mwancho murigari atugatase kyombekyo kyabagaka kyamwanya getinge Heritage Council county ya Nyamira bono nigo bakoragwa na George Nyakundi basabire gasago kyomo Gusii ko be komorembe bosyo bwetaro murai bwense William Ruto niga bagaka abo batebire no nyegasago kyomo Gusii kebwate umwana obo nero koriye kergo kyo murai bwense nede buya barusko haso murai orabisi bono Nyakundi George Nyakundi no munyagetumbe umwanya getinge Heritage Council Gusii. Lero igotwarenge ensemo ya Mwanyagetinge Heritage Center nabarai korwa orosage rwa Nyamira segetanire twarusanire chiusi lakini inatubarigiretiga twaigwananire amangana ase chipointi sanemo togochigokwana abagaka ba minto no mongino mintoga bagochigokwana berere batebi Gusii gose Mwanyagetinge ya mate yaito yonsi na egente kenene di ngana di mwamu no morembe tutage se kiagera otemanyikane tigento kirito goteba sigesongo na our heritage is our identity. Ingana liego koroni goligo chaga korwa singa cheito amasikani onya masikani ta kobo goika respect yebe korwa sinka ali storwete na Gusii yaito engima amasikani abo. Number 1 amasikani abasabara ibaito bonsi nonya na semeye gabakogenda nonya na sebirero bakogenda bara ibaito nto banchete mono amasikani arendwe nege korogeito kerendwe tali buna na mangana ali tokorora abantu bagoitwa na goitekia manyinga abande ntoko manyase bare egento twari gosaba buna intwe Mwanyagetinge buna nchomo ngina igonale gosaba omorembe asense yaitu ya Kenya naende Mwanyagetinge yeiga nero ensoko yaito ya manganonsi ira masikani atoborire intumu no Gusii egekogera twachakire kurusani chianga ase tutagwene tukurusani chianga intumu no Gusii tosogeti omo Gusii ito Freddy Okengo Mathiang tuwene ti koiranira ni chindobo gose kurama ba minto asibari abamura mo tugute gutwa maente nyine iborwe liente ni yakire no ito go sikari koro ku Freddy Okengo Mathiang no ito go sika
erinde bisa kubindu bya sibirale ngekene bagusimba leamo na ende mbasige tumurayobo tumuganiria maya tobamo tobeta namo na chinjo kichiri kubata namo chiaro sio boko ukero montanje to sikero boko kora kire gas na asabire yonsi bikorekane mugambio itogonyo gochagoru achoru anyara gotokonya noyo gochamambio mu kubwe to president na era gocha tumwariganise itogaiga una tukwarigani undi bwensi manchumurigeria hetari yumura ibwense nigekagere gochia gochaka rituko ria Jumapili asa matukata to akobwatia asara chegotarira chibunge 10 chirase county ya Kisii tokoskabosia soroboti ronde bono abarai ao kurase county ya Kisii bakorogwo no mugavana Simba Arati niko baikira na segetigie skuru yentanda yotoka se ward ya Monyero ebunge ya Kitutu Chache North ase county yo elyo kwena na chicheki chechibasari gochia saborokwa bechi skuru au bunenchire moyo kubasira se chiseme igatia barai baikira na ngamo no waziri we chisemi Migosi Ogamba mujumbe borogongo Jafet Nyakundi amono mu MCA wenseme yo Peter Otachi abatoke getambagero kyo mugavana gosira aborokiwa ase chiskuru muri kitwekili forenge agotomanya se nchiro bikira Eli tukulia gatatu ase taro mugavana Simba Arati gwonchokana na ase chinsemo au che county ya Kisii elikorotota emirobiro ya magendero naboigo kwenda na chicheki basari elikobasira aborokigwa elinda basome abo ase tukulia lero ataraboge tutu ya mateneri ya rugoro asachakera ase nsemo ya bunge ya Kitutu Chache North ya Monyero ase getigie skuru yentanda na gokorera ase skuru ya St Mary's Mosocho ward ya Bogusero ensemo ya bunge ya Kitutu Chache South Moremo mugavana ochire tigangonore bari no mogoko abantu bakegogi kebwata amaje arusiaga kebwata amaje omuranya gitari kebwata amaje nyansakia kebwate epekeri echikoni bakanta gavana niche ujinayo gocho bwera sokule amaje twabekira amaje eronge tubekita amaje manga yo excellency amaje kegeto seniri tubwate manga gosoka amaje Amancha yu abekiru na ndiko ya metatore aike surura aike matongo aike sigona abantu bonse bajo amazi ase nkwana yaye omugavana Simba Arati nigabe kabene buna eganga yaye nene no kweneke buna amagendero ngokore kanale ime county ya Kisii nabego kinya ebirango bechisemi ime county yo kegaiga Kitutu Chache North aiga buna nyorora yateba noenda yenchogu no kire nyomberwete na decide ngarero kimakusudi lazima ngichega barole torona no bosio so bosio bobe na akora ena achire ngena ne chicheki chiabana baito barasome dalero ndete kubatibinga ki chibesa na ena nire kurun service mwishimu bachi no alegaiga no barenge na bande umwako uriyo etete nakero mwishimu ngwaya ngobisi chibasa ribarwete baruse tibese chibakabeke se chipara bana mbachete school lakini ndaedo tenga ki elnebe pango ya lenge ngakiri inje na ate betenga ki ngenjo teyo uchumi ya kongere no muntu kunyono ene chirwibire choka kane school fees ne kongu tana korekere ward abantu 25 wike 30 kiro motieni eba kolege tukikuru kazi mashinani negasi yabo no kurusia marabu mutaro kurusia makaravati na 70% montegere 70% eba ko babangina egati abarai bali baikirana ase misangirikane yo na muno mu waziri bwechisemi imensi ya Kenya Mosike Julius Migosi Ogamba omujumba wa Kitutu Chache North Mosike Jafet Nyakundi amona abarai bande korwa ase county yo abo batoge gitambukiro kyo mugavana kwena na chibasali eliko basira aboroki kwane chisemi iwota etenga kera Simba ngambia mono ekiagera egente kegie chibasari konyora ntara sobisi ina nyorete chiakani ikae agreement ne chigava na Jones chia Kenya chigava na 47 kero mugava na gasaini agreement ne serikali ikubalao ikubanchira
kuruachi basari nakimbia muno kama na Simba Arati esengencho yogo chagaiga gotwe basari nigo kuboria kwa ruwe kwa gotia asaba manye be county ya Kisii anake mabari babo gatutu banake bunango musira baro mugabana bwe county ya Kisii omusike Paul Simba Arati aseganga yaye yokwera na bisi elinda gandere na meromemi ya magenderero boli raisi muna moroje oborai nobo komu ayesimba Arati nimaete bakongoire nimaete bakoramire nimaete babatebirikirego lakini tigango devi ayebuate rabataba baikaraseta abanababa dosi baito abanababa kwenda naende 2027 oira negero kiao bono amaisonsi nigo arigeretio bakorari bwe serikali ya county ya Kisii anagegima asensemo yo kwimukia ebirongo bye kisemi ime county yom yinko reporter ya Ensoko TV korwa entanda ensemo ya bunga ya kitucha chinoti county ya Kisii retariane Wycliffe Orenge Mwancho murigaria kidaika chiabutokire emirongo ibere na isano neyemo no tokwirira umutumo ko mutangani haigase mesema yakurwa Ensoko ensa eyemo butuko bwarero toskara singe chonkore nanda sige kagetari getamba sensemo ya kabere togandre gwesemi amange Eye Ensoko TV Oboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Magega ya television ya Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchulia bono na bokonyoli baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchulia 0788666662 ebago tebango yogose komo elio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero umurobiri kurkunga amegelio yebebelia umurobiri nigonda lete amuna basomba banyasaye abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantabya yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayamkira lituko lye sabato lya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Chigosori inegati bobundi obwo bwanchire na gotono mono ensengima nabono nigo na yiramo barato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muroberio ogwenda basi y'abanyangongo
emegana iyonsi nigora enyore aiga imigeteseni kiao kia bene egie Soko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Mwancho murigaria karibu sana sensemega ya kabire mesane ya mayakurwa en Soko ensa emo biamana Soko endrago sangana intwe na bano toguska bosia sorobotiro kubwatia unanjeremo yokogendera kurigia chinchera yogokinia homboro wabakichikuremie county ya Nyamira niga baraibe kiama gia Jubilee kurwase county ya Nyamira bakoragwa no munyakero gubwikia mekyo imensi ya Kenya oyubo igo hokabiro mujumbe wensemwe bunge West Mugirango Mheshimiwa Vincent Kemosi niko bono korengana no musike Kemosi ayenekire buna gwikira bwaniga nigo mboro moke wabantu kurwase county ya Nyamira basokire na kwirikia buna bakichikurase boigatebire na niko bara ichikubeka hemeroberio hemikirano yokwenekia buna lisango liabantu ngwesoke bare na kwirikia buna bakichikura asensemo yaye Adams Machenwa uyore neganga yokurikero kyo senator se county yo nigaburire kyombekeri getende tobo chori ne chibe baiga Kenya kia IEBC kwenekia umuroberio yongo ikirano rasenchirengia asogotwara hebintu byokurikia bana inchi ko baba kichikura hebyo bisaine unenchire moyo guchia kwango ya umuroberio yobwese minto ncheta geto wa kambi ya mono dero twa soira iga sense moye riensune na barai banyamira kurwe ensemo ya Nyamira amona badia bakubori chikura gusaba gocha kubori chikura se birogo awao erindegere kura kwanira mangana yobori kibwe chikuro bobogenderete nche gonta geto gusaba abantu baminta semore erindegere koiko mwakonde ntubwate gasto wenete okora umwana uto Fredo kengo matiangi nkobori arubugambi bwa iguru gaiga ekero turanyare komochora osego ikera komochora rasima abantu baminto twesokie twerike chikura asa asobonge buno mugusi erindegere kero tugochikoboria abantu korwe bisa kubiri binde na ribaranyare gotubwatisibuya igo ntage tukoboria abantu baminto asigasi yegendrete yokwerika chikura ntage tukoboria abantu baminta semore mwesokie asobonge. And to the officials of ID registration, please make the system smooth. And maybe I can urge those residents of North Mugirango constituency, whenever you see these officials, because personally I've dispatched a team of 5 people that I facilitate every day for the next 28 days to move in the villages to register people to take ID cards. Whenever you see them around, please take a step and register. And it's encouraging, like today, we have registered around 116 people. As the new people have been registered to take ID, and the new voters as it stands at 40 something. It's not bad of the start, but we encourage you to take it as your responsibility. Awao na bantu betu bara chinse mawao baregister. Bali bako register na baiya. Na boko ba Nairobi we register ororo we like e polling station iri yao iri yanka. Tamarieta Perus ke mtondogo from Nyamira County kia Manyoru Ward. Ingo kolgie kero kia bangina kia Nyamira. Igo tuachaga igase Usune una aspirants and our leaders from the headquarters in Jubilee Party. Toko inikari chabantu wansi buna abandi batebire noto ungete mukono abantu bonsi pi abangina bayitombara abandi batabazoneke bande balinkari gechichi nkari bali mugondo na bana bayitombara millenniums and Gen Zs bataracha isiko ibandi bya batiketega aliese ba bright batarachikuye aso bamo so kamwezi pi mwere cheste muna voters and tochora barai bande bonsi pi bali bakobulia chikura aso buya egara toko choro murai uliotageta nyito bwatie kura nyito bwatie kibande
soka bwe register ikinya kinda te abantu ba minto bonsi unanje mama ko jiko mama we county women rep eretiyali te incoming women rep peruske mtondoko Wancho murigaria togoska wasibono kurwase county ya Nyamira togoswase county ya Machakos hasa barundia bechi pigipigi niko bono baenyora amaigerio enchira yoko gendria sekte yo yabo na gwetanga kurwase mibasokano yechipara yabere kwenekiwa hasobonga samatukabangega somoigo yo oikiranwa nensemo yaba batani be sekte yo asensemo ya Mulolongo county ya Machakos niko bono banyorere obosemia boguchia kwegendria abago kwenekia ngwikirani bare hemiroberio yobokoreri bwabo bwa kerari tuko murikito Linet Kembana na murekero roboti urako tumanya senjiro wikiro. Wakati ambao ulikuwa unaona mara matatu zinataka kugoma kwa sababu ya bodaboda ama watu wanachoma magari za watu, sisi kama sekta tumeweza kubadilisha watu wetu mawazo, kuambia kwamba ajali ikitokea hakuna mtu huwa anaamka kwenda kufanya ajali. So tufanye kazi kwa pamoja. We need each other. Matatu penye inaweka mteja ndio tunachukua. Sisi tunaweka hapo, matatu inachukua hapo, inasongesha mbele. So as a sector tumesema kwamba we want to work together as a team kuhakikisha kwamba tuko nafanya kazi yetu kwa amani. Watu wa insurance pia hapa, na insurance wamesema ni 3,500 kwa mwaka. So tuna urge vijana wetu, tafadhali chukua insurance cover. Hata kama na ile amlipa mdogo ya shilingi 500 kwa mwezi, inakusaidia wewe na inasaidia ule mtu mwingine. So let's have this insurance covers to protect maisha yetu. Today we are on a financial literacy campaign. Has been spreading across the country. Started off in Kisumu, all the way to Naivasha, now to Mlolongo, next week all the way to the coast. So our key focus here is to be able to train and teach our members, our customers on financial literacy. You know, something very interesting is that boda riders, it's not that they cannot understand financial matters. It's only that nobody has taken the time to come to where they are and clearly explain to them explicitly what it means to take a loan, how to pay, when to pay, what happens when you clear, can you take another loan, etc., etc. So that's why we are here today. Kama watu wa bodaboda, sisi viongozi tunataka kusitisha tukae pamoja. Tunaelekea, hii ni wakati ya siasa, na watu wa bodaboda tusifikiwe na siasa tukiwa tumegawanyika. Tukae pamoja, hii ni biashara, na kwa hiyo tutakuwa na amani. Hata tutapiga kura na bado tuendelee na kazi zetu. Na pia vijana wale wetu wa bodaboda tunataka kuongea mambo ya sasa. Saizi shule zimefungwa, na tunajua watoto ya shule wako area. Tuchunge watoto ya shule. Ukibeba ujue umebeba mtoto ya shule, na kuna wengine wako na tabia ya kutaka ni kama hata wanataka kuoa mtoto wa shule. Ujue ukipatwa na sheria hiyo ni utafungwa maisha. Kwa hivyo tuadhari sana na tuchunge watoto wetu ya shule, na pia watoto wasiingizwe kwa biashara ya bodaboda. To engage a lot of the boda sector members through the Boda Association of Kenya, and we've been able to see the response. They are very happy and they see it as a way to ensure that when they are old, assuming you turn 60, na uwezi sukuma boda tena, at least uko na kitu kwa mfuko. Wazee wakitokelezea pale, hata wewe unatokelezea. Hakuna kupigia watoto simu kuambia mnajua mimi ndio niliwalea nikawafunza sasa mnafaa mnilee. Hapana, you're able to let your old age benefit from your young age. Memono murikito Linet Nyambane no roboti rwa senchira yobo ikirano togoska bosyo mwancho murigaria maigaye getaseni kigagia Nsoko TV komurikira Amati Anyagusira John Okongo kurwase kenyoro Kenya Sore ewodi itibe bunge North Mugirange County ya Nyamira nigo asomo igabwa matanga ayoene kiwa nyaigwa sekanse gi Adventista Amati Anyarako bakegosirwa na bare au mwemsie we wodi yola Mexico ya nigo bono airwa gochia gosomia umwana mokebu ya Mateyo ase skuru ya Nyamwanchi comprehensive asensemo yae homo konyi wo governor we county yo ya Nyamira Amos Nyaribo Eric Shikuku oyibo igo horomo patron oitibo ward welfare niko bono airwa nere goche gosomio morokiwa ase eskuru ya Karatina ye university ase emiaka ene yonsi niko bono ekerekyo bamwakera ekoko omo governor Nyamira Amos Nyaribo ase basaba abanyamira banyariko baba komwarira ni muraibu ensa setari ayiganyireire eiki enya semester neimba semester chirenanga natakandi irerega umuchango urimo ukora rero gaiga oshugurikira umwana uri wogaka ni university mutinyo 'Kianga oyero soire university
kolengana buna ngereza mundu tigiri to woten on alimukta ta agenda ketubade JM December todo junior somwane na inje na abori ya akaga Kenya mwanje ni gagosoma na inje na akairi na inje na ira akaga Kenya na inje na ino wamoke sponsorship cyaba iri ibere oyo tari covered no wamoke so wano asukireza sikukwa teba 40,000 na inje komo gesande 20,000 kera koronje university yo na bintu bindara chakora goseni kongon Monday mocha so bonge na dina ndara chake chwe bare yemwarera ya isinda tombe mukomoni ngaite ya batenda chebe kwese budget egere mo stoyo rera mi gutira kumata yakora guchirugo ise ko Rwanda sa bertinya libo chikura go chikomputa igona ino na mure gare nense bunere na engineer libo nanto mama igara igo nyotomiro mdosi one amoletere ngori lakini njege ntante inchembo sabe ngeringa naende nonye tanya gutara gocha bado nguri byaro boga bono no enche bunango muikange nacho nabaretera yamake igo muro chinyali yari ne chiro ya itibo ntogendreta gwaka chisabu ejege ntege tangani kurabeka tore modern police tiororo tumago waka esabu ye chiro wonyunyu nero ntoerengera nerengera iyi bono nataka tokoreiga tuchakire bandaga Tugusikabusio mwancho murigereria maiga yegetasene gia Nsoko TV kumurikira ekerero kia mate ya Nyagosira Samuel Osero ase kenyoro kia mugwa kigotoka se wodi ya kiabonyore bunge ya Burabu county ya Nyamira bakonyo komwenia nigo bona samatanga abari tukoria rero igatia bakwani barorokana bakoragwa no mugambi wo kiabonyoro location Joseph Nyagetiria nigo bona bage banyara ko babago checheria abarari ase ogosaria bosaso gwasio ire butaka obwarenga ase ensemeyo asamatanga yo nigo bona baikirana umubunge Patrick Osero oyo osira ya mateyo hetabwate nyomba na mabati 20 nigo bona bairari bagerio na kuraga ebiara abarari asekeri bagotebanga ekenyorekyo igo kibwate abantu babwente kwebeka mo banyara ko bakwegenderia twarore social media igasoito lakini rende tonyare ko batogokonyana asengaki ende yonse bonya ntege kenena nge ko batebya bashimiwa baito babere bakubwaterana asa manganaya anene mone kerate ta sendeo babete bagosoyo mufuko Patrick Osero bune mwigure onyare ko bakagosoyo oyo ase chinga kiga timo basa ko ira mangana nga aiga kanisa teyo aiga n'abantu batoregete nainde bamwanchete Nyasaye ko bamobori abo chinga kichiamaga entu arenge bobe mware gochaga abo mware gotokwana bobe lakini boniga etora 100% na alo mugambi ito autotogiri bosi amwete igo omugambi ito James Mongeri onyari koba gakobera gaiga anyari koba bagosoma nainde mbande togosoma nabagambi bande barure korumaega igo ntete kenyoreke mokeire biya keramo kobera social media matebe ngambi yote oborembe bararumbwanya kobora ase mwanya bantu ebichare bibuna birega mbire nganati lakini wende keramo tando chire mware kabisa timogo tuane mona kiagara kenyo Tomu aiga mugwana chamba chiare gukamukare amabere kana chirete igaiga na ndagetogo na inumba iriba kamwaikira kwanya twaruro ngori na inumu nabantu ngwate chikamera murwero ngori cyane mano moje se itobosa moje kuya mangana mubekereti abaye kibesa ntumo to akende na inu tigege nta mabati abere erinda betati tokorire nyombe iri kwa gutangazo na inde mumanje tomo isimiro borogongo Honorable Patrick Osero
nero omoisimigo be orogongoroira igo itumanyete ng'a konyora tarakora egento rakiri bende nakikonyora riya osoro na rakabaka gokwana kinde representative kurwa segaya asa marieta nomanyete njeno Mauricio Kenneth musima gosa doctor na ende ngwakirisa omoisimigo Patrick Osakura sekenyarek igo ase ngenjo gosire gibokoira orura mabati 20 ese ngenjo nyomberia etakere gomugambi naro ndo sokwana na ende bone nyomberia kisega na mchiko waje kyagara abana banyaruka mbayo na bamurambayo na abamurambaro eyamati abere isturi asa mangano onsi Samuel yo enigwe estadio ta enigwe so ndaiwe so ndaiwe vai tawa kajala kwa ino matakataka iga lakini aeni monya kwa ino jimidi yejions Mwancho murigeria kwikirabo no twikira omwerio hase gukumanyari aenekiwe hase ritukeriga no gusaba kwanenga gwesemire na kwemanya ari aenekiwe twagatebambia mana sabari kibaito bamangana kurwa sechi nsemo au baya sangeria na kwenekia ule no chiko yanyorase enchira engia chidagika chiabutukire nigo chire 45 nemo 14 chatigairira gechinse ibere chiabo no botuko asiri bagari abambo adase kurwa se studio ya kabero kwenekia marogine chibicha ngochara senchire engia Miss F Brana Chaka Barnabas Sondari chinkuru kwa Clinton Ndigi gendra gutwaro borigeri obya bwemero biria gendra ta sembeo yen Soko TV.